Бас бармағай, бас бармақ. Қара бауыр қас қалдақ, жұртым сен жоқтауда. Жанарынан жас барлап. Титтей бала нүйрегім, жалын отқа күйгенім, қалай жерге қияды ел, сүйенгенін, сүйгенін. Ойбай ұртан тірегім, келді болдау дерегім, мемлекетім меңсінбей, болды Аллаға керегім. Шылдыр шылдыр шүбегім, ата анаңның көнедім, тәттақ еді тілегім, әппақ еді жүрегім. Ей кішкентай бөбегім, ей қайғылы өлеңім, тал бесіктен суырып, жер бесікке бөледім. Кеттік рас кердеңдеп, тұрмын міне шершеңдеп, қош деуге де шары жоқ, шолақ қолым ермеңдеп. Жапырақ жүрек жасқайын, жанымды айыр бастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайың бола бастайын. Келісесің бе жасқайын, көрінер мүмкін кімгерсі, өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мұна дүниені, адам көзімен бір көрші. Қайың боп мен де бағайын, орманнан орнын табайын, беймәлім маған өмірге қайың көзімен қарайын.